Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Greetings, this another new day to all our viewers in the mighty name of our Lord Jesus Christ. On this 1 hour of program that is called Miracle Do Happen. Ni sa kidavaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua, mataka ni dua na siga vou. Vakavinavinakataki ni vakavoui tu na nona loloma. Great is his faithfulness at this wonderful moment. Taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka na noda bula kece sara eda vakarorogo tiko mai na mataka ni siga nikua, ena gauna namaki oqo, na isevu ni noda vanua, ena Mai TV, na loma ni bai ni 12, 11 ena 12, loma ni 1 na aua, vakayacori kina na veimasulaki. Keda kece sara na veiwekani da tune tiko mai na mataka vinaka edaidai. Sa kidavaka na noda bula ena yaca mana, na yaca sau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, na porokaramu e vakarautaki, e dua beka e sotava tu na dredre, dua e sotava tu na tavutu, na tao, ulunivanua, dredre ni bula vakamatavuvale, dredre ni bula yadudua, vanua beka ni cakacaka, nodra bula beka na gone, bula vakatauvimate, se cava na dredre ko lako curuma ena siga vinaka edaidai. Ena mataka ni siga nikua keitou sa kidavaka na nomuni bula ena yaca talei ni noda Turaga, na yaca i Jisu Karisito, ena yakavi ni siga vinaka edaidai. O koya na sala, o koya na dina, o koya na vu ni bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka kina na kena biu vata na 1 na aua vinaka oqo na nodratou bula na iliuliu ni veiqaravi ena Mai TV studio ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga na director Stanley Simpson, Mr Stanley Simpson, na CEO Mrs Rachel Vulaono, vakakina na General Superintendent ni New Methodist Christian Fellowship, Talatala Qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Nodratou nanuma me biu vata e dua na gauna vinaka oqo, na gauna ni veimasulaki, me mai qaravi kina na lewe ni vanua, era na luve ni Kalou, era sotava na dredre, na tavutu, na tao, ena loma ni 1 na aua mai na 11 ena 12. Porokaramu au sa mai cavuta oti, Miracle Do Happens, ena mataka vinaka edaidai. Tune in with faith, because miracle do happen. He is a miracle working God. Ena mataka ni siga vinaka nikua, au taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka tale ga na bula ni veiliutaki na noda vanua, turaga na peresitedi, nona matavuvale, ni vakarorogo tiko mai na aua vinaka oqo, vakakina na turaga na Prime Minister, Mr Voreqe Bainimarama, nona matavuvale. Sega ni guilecavi na 12 na vei ministers era veiqaravi na vei ministry kece sara. Era sa kacivi na nomuni bula ena vuku ni kena cicivaki na noda matanitu lomani o Viti, ena kena liga ni veiqaravi kece sara mai cake yaco sara ki ra. Bula vakavanua, na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga, na Tovata, na kena veikorokoro, veiyanuyanu, vei keda kece sara da tune in tiko mai na veiyanuyanu ena yatu Lau, sa sema tiko yani na walesi, na Mai TV, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka na nomuni bula ena mataka ni siga vinaka nikua, na aua ni masu ena mataka ni siga vinaka edaidai, 11 ena 12. Vakabauta ena siga vinaka nikua, veika dredre, veika e lako curumi, siga vinaka nikua, ena veisotavi na Kalou oqo ena mataka ni siga nikua. Kevaka o dabe na nomu vakabauta, ena veisotavi o koya ena level sara ga ni vakabauta iko dabe tiko kina ena siga vinaka nikua. Dredre cava iko lako curuma, na Kalou oqo na Kalou dau rogo masu, na Kalou yalodina ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au taura tale ga na gauna vinaka, greetings to all the members of our nation, or the citizens of Fiji, or the Fijians out there in other countries. O ira na gole tu vakacakacaka, o ira beka na gole tu vakaqito mai Varanise, mai Igiladi, se vei na vanua ni vakarorogo tiko mai kina na aua vinaka oqo. Au sa taura tale ga na gauna vinaka oqo meu kidavaka na nomuni bula ena yaca mana, na yaca talei, na yaca sau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecavi, i kemuni na noda liga ni wau, liga ni wau na noda vanua, ni tiko a veiqaravi mai ena vanua vaka Sinai, ena dela ni veinuke mai Sinai, vakakina na vanua vaka Golan. Ena mataka ni siga vinaka nikua au kidavaka na nomuni bula. Duidui tiko beka na gauna, bogi levu tiko beka mai Sanakadua, se sa voleka tiko beka na mataka ena gauna oqo. Au taura na gauna vinaka oqo, ke ni vakarorogo mai, ni tune in live tiko mai na Mai TV se na Facebook Mai TV na gauna oqo, au taura na gauna vinaka oqo. Kidavaka tale na nomuni bula ena yaca talei, na yaca mana ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni taura vakabalavu na noda gauna, turaga kei na marama, eda kalougata ni yaco na nona veikacivi na Kalou ena mataka nikua, veidigitaki, ra tiko vata kei keda na mataka nikua, rua na italatala qase, talatala qase, Associate Senior Pastor Biu Colati, ni bula vinaka talatala qase. Veiqaravi tiko na Suva English Zone, vata kei talatala qase Atunaisa Ratawake, mai veiqaravi sara tiko na Vugalei Zone, mai Tailevu. Mai Vugalei Zone sara, mai Tailevu, ina Mai TV studio ena mataka nikua, me mai veiqaravi wale ga, cakacaka ni veimasulaki. Me sotavi kina e dua na bula. Sotava tiko na dredre, na tavutu, na tawa, na mataka ni siga vinaka nikua. E meda na mai vakadinadinataka tiko ni Kalou cakacaka mana na Kalou eda qarava tiko ena vakataotioti ni gauna oqo. Dabe na nomu vakabauta, iko qiri mai se iko text mai. Na mataka vinaka edaidai, se cava na ka ni gadreva, veivuke, tou sa tu vakarau me keitou na veiqaravi vei kemuni ena mataka ni siga vinaka edaidai. Naba ga ni qiri mai kina na 3317199, 3317199. Ke via ni via text mai, text mai na naba ni Vodafone na 9274877. Na Digicel na 7243909. Au veikidavaki tale kina vakadua ena noda bula vei keda kece sara na tune in live tiko na mataka nikua, me vaka ga na kena ivakarau ena tekivu masulaki vei keda na noda vanua. Na tekivu tiko na noda vanua lomani o Viti, bula vakavanua, na qai tarava yani na kena masulaki tiko na noda matanitu lomani o Viti, na qai masulaki tale tiko ga na bula vakalotu ni bera ni da ciqoma na qiri eso gole tiko mai na mataka nikua kei na vei text eso me na mai masulaki tiko na vuku ni gagadre tiko ena mataka ni siga vinaka nikua. Na wekaqu, dabe na nomu vakabauta ena mataka vinaka edaidai. Ciqoma na isau ni masu ena vakavinavinaka na vakabauta ni na veisotavi na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Talatala qase. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, kemuni na Tamai Jisu Karisito na neitou iVakabula. Kemuni na nodra Kalou na kalou, na nodra Tui na tui, na Turaga ni veituraga. Kemuni na Kalou i Eparama, na Kalou i Aisake, na Kalou i Jekope, na Kalou ko ni sa tawa tubu. Kemuni na Kalou ko ni sa tawa mudu, na Kalou ko ni sega ni bau veisau ena dua na gauna na Kalou. Veisau na gauna e veisau ko vuravura. Kemuni na Kalou ko ni sa i koya koya tiko ga ena siga edaidai. Keimami vakavinavinaka, vakavinavinaka tiko na yalo i keimami na Kalou. Keimami duavata tiko yani vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Me keimami cabora na neimami vanua o Viti ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua na Kalou. Keimami sa cabora ki vei kemuni na Kalou na yasana, na matanitu e tolu na Kalou ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Keimami sa nanuma vakalevu na Kalou na matanitu o Kubuna na Kalou, na kena veiliutaki ena mataka ni siga edaidai. Turaga, o ira na yaca buli ni matanitu oqo na Kalou. Keimami sa cabora na nodra bula ki vei kemuni. O ira ka keimami raica cake na Kalou na nodra itutu vakavanua. O ira ka ra vakatulewa na Kalou. Keimami sa cabora na nodra bula ki vei kemuni na Kalou, ka nodra Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sa cabori na Kalou na matanitu oqo na Kalou. Cabori na kena vakatulewa, cabori na kena vanua taucoko, na kena yalava na Kalou, ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Mo ni na ia tiko kina na veivakalougatataki ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula vakayadudua sara. Turaga, keimami sa cabora na Kalou na veitikina ena loma ni matanitu oqo na Kalou. Keimami sa cabora ki vei kemuni na veikorokoro na Kalou ena loma ni matanitu oqo na Kalou. Keimami sa cabora Turaga Jisu na ka era raica cake na Kalou, na ka era dau vakararavi kina na Kalou, na nodra qele, na nodra iqoliqoli ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa cabora ki vei kemuni ena mataka nikua. Mo ni na vakalougatataka ena mataka ni siga edaidai. Turaga, ni vakalougatataka na vuvu ni medra na kedra ena mataka ni siga edaidai. Turaga, mera kila na Kalou, kemuni na Kalou ko ni bula tiko ena siga edaidai. Vinaka sara vakalevu Turaga na nodra bula vakayadudua, na vanua era vakarorogo mai kina, na vanua era tiko kina. Keimami cabora tale ga na nodra bula na vulagi era tu ena veivanua na Kalou ka kovuti ena matanitu o Kubuna na Kalou. Sa cabori na nodra bula ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga, mo ni ia tiko na veisotavi, na veivakaukauwataki na nodra bula ena mataka ni siga nikua. Cabora tale ga ki vei kemuni na Kalou na matanitu o Burebasaga ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na veiliutaki vakavanua na Kalou, sa cabori ki vei kemuni Turaga. Kena veitarataravi sobu mai na Kalou, keitou vakavinavinaka ni ko ni kila vakavinaka ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na vei kena tikina na Kalou, lako sobu mai na Kalou na veiyasana, na veikorokoro na Kalou, sa cabora ki vei kemuni. Na veimataqali ena mataka ni siga edaidai, na veitokatoka e kovuti ena loma ni matanitu oqo, sa cabora vakalougatataki vei kemuni na Kalou. Sa kerea na Kalou na nomuni veisotavi, nomuni veivukei na Kalou. O ira na yaca buli na Kalou era buli me ra veiliutaki ena loma ni matanitu oqo na Kalou. Sa cabora na nodra bula ki vei kemuni. O Turaga Jisu, me ra vakararavitaka na nodra bula ki vei kemuni. Na ka era dau raica cake na Kalou, mataka ni siga nidai me ra vakavulici me ra kila ni kemuni na Kalou ko ni lewa na ka kece ga. Ena mataka ni siga nidai sa cabori ki vei kemuni na vanua, na nodra iqoliqoli. Ena mataka ni siga nikua na vurevure ni kedra kei na medra. Sa cabori ki vei kemuni Jiova na Kalou ni lewe vuqa ena mataka ni siga nidai. Keitou nanuma tale ga na Kalou na matanitu o Tovata ena mataka ni siga nidai. Turaga, au sa cabora vei kemuni na Kalou na nodra bula vakayadudua sara na veituraga bale ni matanitu oqo ena mataka ni siga nidai. Au sa cabora ki vei kemuni na nodra bula vakayadudua na Kalou. Ira na yaca buli era bula ena loma ni matanitu oqo. Au sa vakanuinui na Kalou ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Me na yaco na gauna me ra na solia na nodra bula ki vei kemuni. Me ra vakararavitaka na nodra bula ki vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nidai. Na ka era dau vakararavitaka kina na nodra bula na Kalou, na vuvu ni medra, na kedra na mataka ni siga nidai. Au sa cabora tale ga ki vei kemuni na Kalou. Turaga, ko Viti me vakararavi ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Au sa cabora na Kalou na qele ni vanua oqo na Kalou. Au sa cabora ki vei kemuni na iqoliqoli ni vanua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, mo ni veisotavi ki vei ira na Kalou. Turaga, ni vakavurea na veika vivinaka na Kalou ki na nodra bula o ira era veiliutaki vakavanua ki vei keimami ena mataka ni siga nidai. Sa cabori ki vei kemuni na Kalou na nodra bula vakayadudua sara o ira neimami turaga bale, o ira neimami marama bale na Kalou, era bula ka ra liutaki keimami tiko ena vanua oqo ko Viti. Keimami nanuma tale ga na nodra bula na vulagi era sa mai lewe tu ni neimami matanitu na Kalou, ena veivanua era sa mai tu kina. Au sa cabora ki vei kemuni, solia tiko vei keimami na yalo ni veilomani, na yalo na Kalou ni duavata, na yalo ni rerevaki kemuni na Kalou, me rawa ni keimami nanumi ira ka keimami lomani ira o ira na neimami, o ira na wekai keimami na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vinaka sara vakalevu Turaga na mataka nikua. Keimami sa cabora ki vei kemuni na vanua ko Viti ena mataka ni siga nidai. Na veika na Kalou e vakatokai, na veika e wili ki na vanua oqo o Viti na Kalou, sa cabori kece ki vei kemuni na Kalou. Turaga, mo ni ia na veivakalougatataki ena mataka ni siga nikua. Levu na ka e lako curuma tiko na neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Keimami sa cabora kece ki vei kemuni na Kalou. Na Kalou ka ko ni kila na neimami tu cake kei na neimami dabe sobu. Na Kalou ka ni kila na ka kece ga ena mataka ni siga nikua. E sa cabori ki vei kemuni na Kalou na neimami vanua ena mataka ni siga nikua. Keimami nanuma tale ga na Kalou na mate veitauvi, na mate veidewavi tiko na gauna oqo na COVID-19. Turaga, e so vei ira na neimami lewe ni vanua e tauvi ira tiko na mataka ni siga nidai. So era tiko vaka quarantine ena veiotela ena mataka ni siga nidai. Keimami sa cabora na nodra bula, keimami cabora na nodra matavuvale ena mataka ni siga nikua. Era tiko veiyawaki, sega tiko ni veivakatarai na Kalou me ra sota ena mataka nidai. Sa masu Turaga ena mataka ni siga nikua, mo ni na veisotavi, ni veivakabulai ena mataka ni siga nikua. Ni veisereki mai na mate oqo ena yaca i Jisu ena mataka nikua. Turaga, keimami sa masu ena mataka nikua vei ira e sa tauvi ira tiko, o ira era positive case tiko e Viti ena mataka nikua. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami sa masu na Kalou ena kaukauwa ni yacamuni, au sa ubi na nodra bula na nomuni dra. E cavuraki na wakatu ni mate oqo na Kalou. Vakatikitikitaki na Kalou. Na Kalou, ko Viti me bula na Kalou. Ko Viti me vagalalataki mai na mate oqo. Ko Viti na Kalou me na vakadinadina tiko e vuravura. Na matanitu oqo, na vanua oqo e sa nomuni duadua ga na Kalou. Ena mataka ni siga nikua, mo ni na rokovi, mo ni vosa vinakataki ga kina neimami Kalou. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa golevi kemuni Turaga na bula ni masu ni neimami Kalou. Keimami vakabauta ni bula e dua na Kalou sa dau rogo masu, koya dau sauma na masu ni neimami Kalou na mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni na neimami matanitu. Matanitu oqo ko Viti Turaga, keimami sa vakavinavinakataka vakalevu Turaga. Bula ni veiliutaki na loma ni neimami vanua Turaga, loma ni neimami matanitu. Turaga na peresitedi na noqu Kalou, na nodra bula ni matavuvale. Vinaka vakalevu na veiqaravi levu era veiqaravi tu kina na noqu Kalou, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni ena siga nidai Turaga. Soli tu na kaukauwa, soli tu na bula vinaka, soli tu Turaga na qaqa, na vuku kei na yalomatua Turaga. Ni vakasuluma na bula Turaga, na bula ni veiliutaki vinaka na noqu Kalou ena siga nidai. Vinaka vakalevu na bula ni rerevaka na Kalou, na bula ni lomani kemuni tale ga neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nidai sa masulaki vei kemuni na noqu Kalou, Turaga na Prime Minister na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula, vinaka vakalevu na nodra matavuvale, vinaka vakalevu na nodra vale ni volavola Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni Turaga na veiliutaki vinaka, vinaka vakalevu na vakatulewa vakamatau, na vakatulewa dodonu. Vinaka vakalevu na vakatulewa vinaka na noqu Kalou ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na vakaikuritaki na vuku kei na yalomatua kece ga Turaga. Vinaka vakalevu na vosa vakadodonu na noqu Kalou Turaga ni siga nidai. Ni sa vakavinavinakataka vakalevu Turaga, sega ni rawarawa na veiliutaki. Noqu Kalou ni so era vosa tu ga na noqu Kalou, so Turaga era vakadruadruai tu ga neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vakalevu na noqu Kalou. Ni o kemuni Turaga ni digitaka na nodra bula me ra veiliutaki na gauna oqo Turaga. Sa vakavinavinaka vei kemuni neimami Kalou ni siga talei edaidai. Vinaka vakalevu na nodratou bula taucoko na ministers Turaga ni siga nidai. 12 na noqu Kalou, keimami sa masulaka na nodra bula. Na veitabana duidui era veiqaravi kina, era sa kacivi kina Turaga. Sa vakatikori kina neimami Kalou, keimami sa masulaka na noqu Kalou i vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula, vinaka vakalevu na bula ni veiqaravi. Vinaka vakalevu na kena colati galugalu tu na ivua ni veiqaravi neimami Kalou ni siga nidai. Turaga, so na gauna sa basika mai na oca, na wawale Turaga. Vinaka vakalevu na neimami Kalou Turaga, ni na soli tu na vakacegu neimami Kalou. Ena siga talei nidai, au sa masulaka na nodra bula. Ko ira Turaga na ciwa na assistant na ministers neimami Kalou. Vinaka vakalevu na kena veitokonitaki tu Turaga, na kena colati tu na ivua ni veiqaravi, na itavi neimami Kalou. Turaga, me rawa ni toso kina neimami matanitu Turaga ena dua na level vou Turaga ni siga nidai. Vinaka vakalevu Tamaqu, keimami sa masulaka tale ga vei kemuni. Na 21 Turaga na vunivola tudei neimami Kalou. Keimami sa masulaka na nodra bula, keimami sa cabora na nodra bula i vei kemuni. Keimami sa tataunaka tiko vei kemuni neimami Kalou ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na veiqaravi levu Turaga era veiqaravi kina neimami Kalou ni siga nidai. Vinaka vakalevu na kena vakanananutaki tu Turaga, na kena tuvai na noqu Kalou na veika baleta na veiqaravi ena veitabana duidui Turaga ni sa kacivi ira kina neimami Kalou ni siga nidai. Keimami sa cabora, keimami sa laveta, keimami sa tataunaka na nodra bula i vei kemuni neimami Kalou ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu Tamaqu, na neimami vanua Turaga, na neimami matanitu, keimami sa masulaka tale ga vei kemuni. Na essential services neimami Kalou Turaga. O ira na noqu Kalou era veiqaravi kina na noqu Kalou. Turaga, keimami sa masulaka na tabacakacaka ni bula neimami Kalou. Vinaka vakalevu na Turaga na minisita Turaga. O ira kece na veidau ni veiqaravi ni neimami Kalou ni siga nidai. Turaga, ko ira na vuniwai, na nasi ni neimami Kalou Turaga. Keimami sa masulaka na nodra bula. Keimami sa cabora na nodra bula i vei kemuni ni siga nidai. O, vinaka vakalevu na yalo ni dau veiqaravi. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni dina. Vinaka vakalevu na vosota vakadede ni neimami Kalou ni siga nidai. Keimami sega tale ga ni guilecava me keimami masulaka vei kemuni na tabacakacaka ni ovisa ni neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na komisina vakatawa ni neimami Kalou. Keimami sa masulaka na nodra bula. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga na yalo vinaka ni veiqaravi ni noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na kena sagai Turaga me tarai cake Turaga dua na Viti vinaka na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na kena maroroi tu Turaga na neimami vanua, na kena vakataudeitaki tu na lawa ni neimami Kalou. Ena vanua vinaka oqo Turaga o Viti neimami Kalou ni siga nidai. Keimami raica ni tubu cake tu ga Turaga na cakacaka ni basulawa ni neimami Kalou ena neimami vanua. Turaga, na kena vakayagataki tu na waigaga ni veivakamatenitaki ni neimami Kalou. Ia Turaga, keimami vakavinavinaka na noqu Kalou ni kemuni soli na vuku kei na yalomatua. Turaga, me rawa ni liutaki kina vakavinaka Turaga na tabacakacaka ni ovisa ni neimami Kalou ni siga nidai. Sa masulaka na noqu Kalou na Deputy Commissioner Turaga. Vinaka vakalevu Turaga vei ira kece na Assistant Commissioner ni neimami Kalou, ira kece na veituraga ni ovisa era veiqaravi na veisiteseni Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni na nodra bula, na liga ni veiqaravi taucoko ni siga nidai. Turaga, vei ira mada na tu na police post ni neimami Kalou Turaga, ira na tu mai na veitaudaku ni koro levu Turaga, keimami sa masulaka na nodra bula i vei kemuni Turaga Jisu ni siga nidai. Ni qai veimaroroi, veivakarautaki na neimami Kalou ni siga talei nidai. Au sega ni guilecava meu masulaka vei kemuni Turaga na tabana ni veivakadodonutaki ni neimami Kalou. Vinaka vakalevu na kena komisina ni neimami Kalou. Vinaka vakalevu iratou na turaga ni ovisa taucoko ni neimami Kalou. Vinaka vakalevu ira na liga ni veiqaravi, keimami sa masulaka vei kemuni na kena maroroi tu vakavinaka Turaga na vanua ni veivakarautaki. O ira na cauravou Turaga era tu na vanua ni veivakarautaki na noqu Kalou Turaga, keimami sa masulaka na bula ena siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, o kemuni me ni na vakayaco ka ena vanua kece Turaga ni veiqaravi ni siga nidai. Keimami sega tale ni guilecava me keimami masulaka vei kemuni Turaga na tabacakacaka ni mataivalu ni neimami Kalou. Turaga, na veikeba kece ni mataivalu Turaga, au sa masulaka vei kemuni Turaga na komada na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ira kece na dau ni veiqaravi ni neimami Kalou Turaga, mai vei ira na tu e cake, yaco sara vei ira na kena tu i ra. Tamaqu, sa masulaka na nodra bula ki vei kemuni ena siga talei nidai. Turaga, vinaka vakalevu tale ga na mataivalu ni wai, sa masulaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na komodo Turaga, na komada Turaga ni mataivalu ni wai, sa masulaka vei kemuni na nona bula ena siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu ira kece na dau ni veiqaravi, na liga ni veiqaravi, na kena maroroi tu Turaga na noqu Kalou, na kena veiwasawasa taucoko na noqu Kalou, na kena yadravi tu vakavinaka ni neimami Kalou ni siga nidai. Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni ni siga talei nidai. Tabacakacaka ni bokobuko ni neimami Kalou Turaga. Vinaka vakalevu na veigauna taucoko era dau tu vakarau me ra veiqaravi Turaga, na dua na kama yaco ni neimami Kalou Turaga, na dua na leqa tubukoso yaco ni neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni ena mataka talei ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu, keimami sa laveta vei kemuni na neimami matanitu na gauna oqo Turaga. Tamaqu, na veika e lako curuma tu na neimami vanua na gauna oqo, neimami matanitu Turaga, sa rauti kemuni duadua ga neimami Kalou ni siga talei nidai. Vinaka vakalevu ni kana daunisame ko Tevita, na Same 33:12. Ni sa kalougata ga na matanitu sa vakalou tiko vei Jiova, kei na mataqali kemuni sa digitaka me nomuni votavota ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka tale ga o ira kece Turaga era tu na vanua ni veiqaravi, na field ni veiqaravi Turaga, ira frontliners Jisu na noqu Kalou. Turaga vinaka vakalevu Tamaqu, ena kena sagai tu Turaga me valuti na mate Turaga ko e tara tu na neimami vanua Turaga e dua na gauna. Turaga keimami raica ni mai tawa na veiqaravi taucoko Turaga. Tamaqu sa qai tekivu talave cake tu mai malua Turaga. Sa tekivu tatadoladola mai so na veimatanikatuba. Sa tekivu me laveti mai so na vakatatabu eso neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka na noqu Kalou na siga nidai. Ni o kemuni o ni cakava tiko na ka taucoko neimami Kalou na siga nidai. Turaga vinaka vakalevu sara na mataka vinaka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga. Ira taucoko na dau ni veiqaravi, era veiqaravi tiko Turaga na siga kei na bogi Turaga. Na kena sagai tiko ga Turaga me vakavinakataki na bula ni veiqaravi na siga nidai. Sa masu na soli tu na vuku, soli tu na kaukauwa. Vinaka vakalevu Turaga na yalodina Turaga na kena qaravi tu na itavi na siga nidai. Colati galugalu tu na itavi neimami Kalou Turaga. Ra biuta tu mai na matavuvale Turaga. Me ra mai tu na vanua ni cakacaka Turaga na sacrifice ya Turaga. Kemuni na noqu Kalou Turaga, o ni na veivakaukauwataki kina Turaga ena nodra bula. Ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu tale ga neimami Kalou. Au sa masulaka vei kemuni Turaga. O ira mai vakaleqai Turaga na cyclone Harold neimami Kalou na siga nidai Turaga. So e kau tani nodra vale Turaga. So e vakaleqai na ka taucoko na iteitei Turaga. Tamaqu na gauna oqo Turaga au sa masu na noqu Kalou. Mo ni qai veivakacokotaki neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu. Kemuni na veivakarautaki neimami Kalou na siga nidai. Turaga na gauna oqo e so na matavuvale se tagi tiko ga. So era se gagadre tiko ga mai neimami Kalou Turaga. E so era veiciciyaki tiko ga oqo Turaga na nodra vakasaqara tiko na veigaunisala eso Turaga. Rau dra vukei kina Tamaqu. Tamaqu keimami sa masu na noqu Kalou na yakavi oqo Turaga. Me vaka ni vakaicavacava ga na vanua e yaco kina na kaukauwa ni tamata. Turaga keimami sa na dabe ena siga nidai Turaga na dina ni nomuni vosa. Ni o kemuni na Kalou o ni rawata na ka kece ga Turaga. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, na ka e dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Jiova na neimami Kalou na yakavi oqo Turaga. Au sa masulaka vei kemuni Turaga. Ena loma ni veiyasana e 14 Turaga. Na veikoro levu oqo Turaga. Ena vei squatter settlement beka na noqu Kalou na siga nidai. Turaga e so era lako curuma tu na dredre ya Turaga. Au sa masu na noqu Kalou ni qai veisiko yani Turaga na siga nidai. Turaga vei ira Turaga era vakaleqai na nodra cakacaka Turaga na veiotela neimami Kalou. Turaga na veikabani na noqu Kalou Turaga e so sa ra biu mai na cakacaka Turaga. Tamaqu so sa musuki na yawa ni cakacaka Turaga. Tamaqu so Turaga na noqu Kalou na siga nidai. Era se vakasaqara tiko na gauna oqo au sa qai masu vei kemuni Turaga. Kemuni na veivakarautaki na nodra bula na veisiga. Na gone vuli me ra lako lai vuli Turaga. Tamaqu na saumi ni bili na veivula na noqu Kalou sa masu mo ni qai cakacaka yaco kina neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara na yakavi oqo Turaga. Keimami laveti Viti vei kemuni Turaga. Baleta keimami vakabauta o Viti ena bula ga na vosa ni Kalou na siga nidai. O Viti ena bula ga na kaukauwa na yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Tamaqu kaya na iVola Tabu na Cakacaka 4:12. Ni sa sega sara na yaca e soli mai lomalagi e cake e vuravura oqo e ra vei ira na tamata me rawata kina na bula, ia na yaca talei duadua ga ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Levu Turaga, na mataka ni siga vinaka edaidai, cabori vei kemuni na Kalou na lotu sa koto na neimami vanua lomani o Viti. Vakavinavinakataka na Kalou na veimatalotu kece sara ko ni sa kaciva na nodra bula. O ira na kena veiliutaki, na tabana levu na lotu Wesele, lotu Kavitu, na Ekelesia, na lotu Katolika na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. All Nation, CMF, vakakina na New Methodist Christian Fellowship kei na veimatalotu kece sara na Kalou. Ko ni sa kaciva na nodra bula ena vakataotioti ni gauna oqo. Cakacaka ni veiqaravi, kena vakalesui na yalo vei kemuni. Sa cabora na nodra bula na veiliutaki, ena kena veiqase levu, na kena veiperesitedi na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Na nodra bula na Kalou sa cabora vei kemuni, ni ko ni na veiliutaki, o ni na veivakarautaki na nodra bula na Kalou, na kena liutaki na isoqosoqo lotu, na kena liga ni veiqaravi, o ira na kena italatala qase, na italatala, o ira na radini, o ira na kena qase ni lotu na Kalou, o ira na youth, vakakina vei kena Sunday school, na veimatalotu kece sara Tamaqu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa cabora ki na qeteqete ni ligamuni na bula ni duavata, na bula ni neimami cakacaka vata na Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo. Baleta e dua ga na keimami meca, sa i koya na vu ni ca na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Neimami itavi na veitauriliga, cakacaka vata na Kalou na Yalo Tabu ni na veiliutaki na veimatalotu kece sara ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni keimami vakabauta ga e dua na yaca, na yaca e soli mai lomalagi, na rawa kina na bula ena vuravura oqo, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veiqaravi, ena veika kece sara na Kalou e umani na veisoqosoqo lotu kece sara ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa cabora na nodra dui bula, bula ni veiqaravi, na yalo ni mamakutu, nodra sikovi, o ira sotava tu na dredre, o ira na yada, o ira na luveniyali na Kalou. Levu era sa sega tu na vanua mera tiko kina na Kalou. Sa neimami itavi na nodra qaravi na Kalou. Sega wale ga ena bula vakayago, nodra sotavi mada ga ena bula vakayago na Kalou. Sa i koya na Kalou, baleta ni tukuna na nomuni vosa na Maciu 25:40, ke keimami sega ni cakava vei dua vei ira oqo, keimami sega ni cakava tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou ni na vakalevutaki na neimami bula ni neimami lomani kemuni. Tukuna na nomuni vosa me keimami lomani kemuni na yaloi keimami, na vu ni yaloi keimami kece sara, mai na neimami nanuma kece ga kei na neimami neimami kaukauwa kece ga. Me kena lomani ira na wekai keimami me vaka keimami sa lomani keimami vakai keimami. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni neimami lomani kemuni. Neimami solia neimami gauna, neimami iyau. Ena vuku ni kena kacivaki tiko na nomuni kosipeli. Vakatetei tiko na nomuni vosa, na vosa ni bula, na vosa ni rarama. Me cilavi na vanua e butobuto na Kalou, me vakararamataki. Na vanua e sukusukura me vakayagoyago vinakataki na Kalou. Ena vakataotioti ni gauna keimami bula donuya na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sa kerea na Kalou na Yalo Tabu, nomuni veiliutaki, nomuni kaukauwa, na vuku, na yalomatua vakalomalagi. Ena kena vakadewataki tiko na nomuni vosa. Neimami toso yani na veikorokoro, na veiyanuyanu, na veicolo, na veiulunivanua. Vakakina na veiyasai i vuravura, na wasa Pasifika. Kei na vanua sa tete kina na taba ni were ni veiqaravi. Era sa kacivi vata ena kena italatala, o ira na liga ni veiqaravi Tamaqu. Ena mataka ni siga vinaka daidai. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni. Na veimatalotu kece sara na Kalou vaKarisito. Ena mataka ni siga vinaka daidai, au sa kaciva na duavata. Au sa kaciva na Kalou na yalo ni cakacaka vata, na veitauriliga. Au sa cavoraki laivi na Kalou na yalo ni veisei vakalotu, the spirit of dissension, oh Father. I uproot it in the mighty name of Jesus. This wonderful moment, oh Father God. Vinaka vakalevu ni na yaco na veitauriliga, na duavata. Cakacaka vata, ni dua ga na inaki ni neimami kacivi, tiko ga na dua ga na vu ni lagi levu. Sa i koya na nodra vakalesui na nomuni qele ni sipi ki na nomuni loma ni bai. Me ra vakabulai na nomuni tamata, o ira na luvemuni, ra sotava tu na dredre, na tavutu, na tao na Kalou ena mataka ni siga vinaka daidai. Levu na gauna na Kalou e sega ni taucoko na bula ni veiqaravi. Levu na gauna keimami veidusi. Levu na gauna keimami sa yaco mai na veileti vakamatalotu na Kalou ena mataka ni siga vinaka daidai. Keimami sa masu na Kalou, keimami kaciva na duavata ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni na dua ga na inaki na Kalou na keimami kacivi kina. Me ra vakalesui na yalo vei kemuni na vakataotioti ni gauna oqo. Me volai na yacadra ena ivola ni bula mai lomalagi ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na veigacagaca kece sara, na tuvatuva ni veivakalotutaki ena neimami vanua, ena veikorokoro, na veiyanuyanu na Kalou, ena taudaku ni veikoro lelevu, ena loma ni veikoro lelevu ena neimami vanua na Kalou. Ni qai vakatabuya na Kalou na veika kece sara sa tuva lako lomalagi ena mataka ni siga vinaka daidai, me na vunautaki tiko vakadodonu na nomuni vosa. Kakua ni vakalomavinakataki na tamata, mo ni vakalomavinakataki ga na Kalou ena kena vakadodonutaki na nomuni vosa. Me levu era bula, me ra levu na yalo e lesu vei kemuni. Vakarautaki tiko ena neimami bula na Kalou, baleta e rua ga na ka ena yaco vei keimami. Ke sega ni takoso ko mate, ena lesu mai na vu ni bula, keimami nanamaki tiko baleta ni tukuna na nomuni vosa. Ni sa vuqa tu na tikina ena vale nei Tamaqu. Ke sa sega, ia au sa lako meu lai vakarautaka. Niu sa vakarautaka oti, au na lesu tale mai, meu na mai kauti kemudou kei vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Vinaka vakalevu na Kalou, na veika kece sara oqo Tamaqu keimami vakanuinui kina. Dua ga na nuinui na Kalou keimami vakararavi kina, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena neimami bula ni veiqaravi ena ilakolako ni veisiga. Solia na kena yalo, solia na kena, na yalo ni mamakutu, na yalo ni veiqaravi, tamata dau cakacaka. Ena mataka ni siga vinaka daidai, na veika kece sara keimami kitaka na liga i keimami, keimami kitaka sara neimami gu. Sega ni vuku, sega ni yalomatua, sega ni cakacaka, kei na ibulubulu ga keimami sa lako tiko kina. Tamaqu, dua na siga keimami na duri e matamuni. Keimami na tarogi ena itavi keimami sa kacivi kina. Levu na gauna keimami mai vakacalakataka. Levu na gauna keimami sega ni dinata na Kalou. Keimami sa via viritaka na kena tauwelu. Turaga, me keimami vesuka tiko, vesuka dei tiko na tauwelu ni veiqaravi ena ilakolako oqo. Baleta na kena isau ko ni sa vakarautaka. Tukuna na nomuni vosa vei Pita, Pita, sega ni dua e biuta na nona matavuvale, biuta na tacina, na ganena, biuta na nona vanua ni cakacaka, me muri au, me sega na kena isau. E yadrau Pita ena bula oqo, bula tawamudu ena bula sa bera mai. Na vola nei Paula vei Timoci, na imatai ni Timoci 4:8. Na ogaoga vakayago sa yaga sara vakalailai na bula oqo. Ia na ogaoga ni lotu sa yalataki kina na ka ni bula oqo. Vakauasivi ena bula sa bera mai. It holds promises of this life. And most importantly, eternal life in the next life. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka daidai. Na liga ni veitauriliga, cakacaka vata, na veimatalotu, kei na qaravi, masulaki tiko na neimami vanua, masulaki na kena veiliutaki, masulaki na veiliutaki na matanitu, neimami masulaka tiko na Kalou na bula ni veiliutaki, na bula vakavanua, matanitu e tolu, sa mai cabori ena mataka ni siga vinaka daidai. Vakakina na liga ni veiqaravi, na nomuni lotu na Kalou, ena tubu na lotu i Karisito, ena vakataotioti na gauna oqo, me ra lesu na yalo vei kemuni, ena vakataotioti na gauna keimami sa bula donuya. Vinaka vakalevu na Kalou na Yalo Tabu, kemuni na veiliutaki, na vuku, na yalomatua vakalomalagi. The boldness to stand firm with the faith that we have in Matthew 24. There'll be other ideologies that will come in. Levu era tukuna ni tiko mai kea na Karisito. Levu na tukuna ni ra tiko mai sa na kadua i sa na ya. Mai na vualiku, mai na north, mai na south. Ena mataka ni siga vinaka daidai, Tamaqu, e dua ga na Jisu keimami vakabauta na Kalou. O koya keimami namaka tiko na Kalou ni yalataka vei keimami ni na lesu mai. me na mai sauma vei keimami na cakacaka ni veiqaravi na nomuni lotu, nodra vakalesui na yalo vei kemuni ena vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na qaqa ni masu kece sara sa cabo vei kemuni, bula vakavanua, na kena veiliutaki, na matanitu, kena veiliutaki, vakakina na bula vakalotu, na kena qaravi na nomuni lotu na Kalou ena neimami vanua lomani o Viti. Keimami vakalesuya vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai, na rokovi, ciqomi na isau ni masu, na vakavinavinaka, na vakabauta ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami cuva vakamasu, sega na yaca tani, na yaca talei ni yaca ni bula, yaca i Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Au taura na gauna vinaka oqo meu veikidavaki tale vakadua vei keda vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa mai cabori oti na masu, na kena masulaki na noda vanua, veiliutaki, vakakina na bula ni matanitu, na kena veiliutaki, kena veiqaravi ena lotu i Jisu Karisito, na noda vanua lomani o Viti, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Kidavaka tale na noda bula ena yaca mana, na yaca sau, Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakarau me na ciqomi tiko e vica na qiri ena yaco tiko mai, vica tale tiko ga na text sa yaco tiko mai, na gagadre kei na veika me na masulaki ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vakadua tale vei keda, ke via qiri mai na aua oqo, loma ni bai ni 11 ena 12, na aua ni veimasulaki oqo, na naba mo ni na qiri mai kina na 3317199. Ke via text mai na mobile number, 9274877. Na Digicel na 7243909. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Haleluya. Vica na text tiko qo, talatala qase. Qo mai Hamilton sara mai New Zealand. Yabe na siga, e dua na gone lailai mai Hamilton, New Zealand. Se qai vula 9 tiko. E vuce tiko na domona ka curu tiko na valenibula mai Hamilton, New Zealand. Kena ikarua, talatala na watiqu e mosi tiko na Serena kei Adi Fane na vuce ni domo. Rua na text, talatala qase, me rau masulaki mada ena mataka ni siga vinaka edaidai. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, kemuni na Kalou ko ni sa tiko na veiyasana kece ga. Kalou, sa bera ni cava na nomuni cakacaka mana, kemuni na Kalou ko ni sa tawa veisau ena dua na gauna. Sa cabori ki vei kemuni na Kalou na text keitou mai rogo wilika tiko ena mataka nikua. Turaga, na nomuni solisoli sara mai Niusiladi, na Kalou, e vuce tiko na yagona na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Curu tiko valenibula mai Niusiladi na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa cabora ki vei kemuni na nona bula ena mataka nikua. Keitou sa tu ena kaukauwa ni yaca i Jisu, na yaca ni bula, ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa vakarota na mate ka tauva tiko na nomuni solisoli ena mataka ni siga edaidai. Na vanua cava ga e davo tiko kina, keitou sa vauca, keitou sa cavuraka laivi, vakatawayagataki na mate. Iko mate, rogoca, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, au sa cavuraki iko, au vakatawayagataki iko. Au sa masuta na bukawaqa vakalomalagi me na vakama laivi na wakatu ni mate ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka ni siga edaidai, sa sereki na bula vinaka kei na nomuni solisoli ena mataka ni siga edaidai. Mo ni na rokovi ka dokai ga kina na neitou Kalou. Keitou nanuma tale ga na Kalou na nomuni tamata tale ga e davo bibi tiko, vuce tale tiko ga na yagona ena mataka ni siga edaidai. Adi Fane na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sa cabori ki vei kemuni na vanua cava ga e davo tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa masu na Kalou ki vei kemuni. Keitou sa vakarota na Kalou na yagona ena mataka ni siga edaidai. Na yago ko ni a solia vua na Kalou ena mataka nikua. Turaga, me ra tuva vinaka tale na lewe, na viciko, na sui na Kalou, na dra na Kalou ena mataka nikua. Keitou sa vakaroti iko mate. O iko e sega ni dua nomu tikina na yago oqori. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, biuta na yago oqori, lako tani mai kina ni sega ni dua nomu tikina. Turaga, sa sereki vua na bula vinaka ena mataka nikua. Mo ni na rokovi ka dokai ga kina Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Aleluya. Dua na wekada sa toka na qiri mataka vinaka nikua, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Mo sa vanadaku tale beka na wekada ya. E dua ga na text qo, talatala qase, na vosa muri, e muri ratou tiko na veitacini o Ana, Josua kei Soula. O Arieta tale ga laurai tiko vua na kidney stone. Ka wawa sele tale tiko ga na gauna oqo, sega ni macala na valenibula cava. Masulaki mada ga na rua na text yani da ciqoma tale tiko ga na qiri oqo ena mataka ni siga vinaka nikua, dua tale na wekada. Sa tiko na wa ni talevoni, ni sa bula vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Alo. Io, ni bula vinaka. Keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Ni bula, ni bula. Bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka. Keitou sa rogoci kemuni tiko yani, ni vosa mai. Ni bula vinaka, au kerekere. Ni bula vinaka. Bula vinaka. Me masulaki mada ga na noqu vuvale. Meni. Me masulaki ga na noqu vuvale. Me masulaki ga na noqu vuvale. Keirau sega tu ni vakaluveni. Keirau na tu me keirau vakaluveni. Koya ga ya na wekaqu. Keirau vinakata me keirau vakaluveni. Masulaki tale ga noqu na e tu mai tiko. Naka. Vinaka vakalevu, talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Sa masulaka na nona bula na turaga e qiri tiko mai na mataka vinaka nikua. Turaga, na gagadre rau dabe tiko kina vakaveiwatini na mataka vinaka ni siga edai baleta na matavuvale. Turaga, au sa masulaka na nodrau bula, rau gadreva tiko me rau vakaluveni, neimami Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou, sa masulaka na bula ni nau ni siga vinaka nidai. Turaga, na kato ni gone ya, Turaga, au sa masulaka vei kemuni ni siga tale nidai. Turaga, na kaukauwa ni yacamuni Jisu na noqu Kalou, Turaga, mo ni qai cakacaka, Turaga, ena kato ni gone ya na noqu Kalou ni siga nidai. Sa masu na buka waqa ni Yalomuni Jiova, Turaga. Tamaqu, me lutuka na kato ni gone ya, Turaga, ni siga nidai. Vakama na veivosa muri, na veivosa minimini kece ga, Turaga. Na cudru kece ga na noqu Kalou ni siga nidai, Turaga, ko e yaco tu ena kato ni gone ya, Turaga, e yaco tu na bula ni matavuvale ya. Turaga, au sa vakarusa na mataka vinaka ni siga nidai na kaukauwa kei na mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu sara na mataka vinaka ni siga nikua. Mami sa sereka na noqu Kalou, Turaga, na nomuni dra talei, Turaga. Ni qubiraka, Turaga, na noqu Kalou, na kato ni gone ya, Turaga, na noqu Kalou, ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nodrau bula, bula ni matavuvale, Turaga. Vakamikamicataki na bula vakaveiwatini, Turaga, na bula ni veilomani, bula ni veimositi, Turaga. Vinaka vakalevu na bula ni cakacaka vata na veitauriliga, neimami Kalou, ni siga nidai. Turaga, na noqu Kalou, na gauna vata vaqo, Turaga, na yabaki mai qo, Turaga, keimami vakavinavinaka na noqu Kalou. Ni na ciqomi kina, Turaga, dua na isolisoli, Turaga, na ka ko ni na cakava, neimami Kalou, ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu tale ga, Turaga. Au masulaka na text era tiko qo na noqu Kalou, na nodratou bula, na veitacini, Turaga, na bula ni Ana, Turaga, na bula ni Josua, na bula ni Saula. Au sa masulaka vei kemuni neimami Kalou ni siga nidai. Veivosa minimini kece ga, na veivosa muri kece ga, na yalo ni cudru kece ga, Turaga, muria tu mai na nodratou bula, muria tu mai na nodratou kawa, Turaga, na katolu, kava ni tabatamata sa liu. Au sa tagutuva edaidai na kaukauwa kei na mana ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni sa yaco na veisereki na mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu ni sa vakabulai na nodratou bula vakaveiganeni, vakaveitacini ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka tale ga na bula, Turaga, ni Arieta na mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, na kidney stone ya na noqu Kalou, au sa masu edaidai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa vakaroti iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu mo biuta na bula oqori, sereka na bula oqori na siga nidai. O iko na kidney stone, au sa vakamalumalumutaka na nomu kaukauwa kece ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu na dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Silitaki kina na bula ya, silitaki kina na gacagaca ya na noqu Kalou ni siga nidai, ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni Jisu. Oqo sa neimami masu, masu ga ena vakavinavinaka na kumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vica tale ga na text qo, dua na marama text mai qo, kensa ni sucu na yasana mawi, talatala qase, e tauvi koya tiko, vakakina na vuce ni duru, dua tale ga na marama tiko qo, text tiko mai na vuce ni duru vei na luvequ gone yalewa. Rua na text ya, talatala qase, masulaki vei keda na mataka ni siga vinaka edaidai. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, keitou cabora ki vei kemuni na nomuni vada e textaka tiko mai qo na Kalou na kensa ni sucu ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na vanua e tiko kina ena mataka ni siga edaidai. Keitou kila na Kalou ni sa levu na vanua ena veikauyaka kina, levu beka na vanua sa lai tao mai kina. Ia keitou vakavinavinaka ni digitaka mai na Kalou me kauta mai ki vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga, ni ko ni na vakaraitaka na nomuni kaukauwa kei na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa vakarota na Kalou ena mataka ni siga edaidai na mate oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena vagalala laivi ena siga nikua. Turaga, keitou sa ubia na nona bula ena nomuni dra ena mataka nikua. Keitou sa vauca ka cavuivuvutaka laivi na mate e tauvi koya tiko na kensa, ena yaca i Jisu. Au sa cavuraki iko laivi, au vakataoyagataki iko ena mataka ni siga nikua. Turaga, au sa vakasosomitaka vua na bula vinaka ena mataka ni siga nikua, ena yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na veivakabulai na noqu Kalou. Sa ciqomi tiko na bula vinaka ena mataka ni siga edaidai. Ni vagalalataki koya laivi mai na mosi, ni vagalalataki koya laivi mai na mate oqo na Kalou ena mataka nikua. O, mo ni na rokovi ka dokai duadua ga kina na neitou Kalou. Turaga, nomuni na marama tale ga e textaka tiko mai na vuce ni duru ena mataka ni siga edaidai. O Turaga, ena mataka ni siga edaidai, keitou sa vakarota vakarota, na viciko, na lewe, na isema ni sui, ena mataka ni siga nidai, me ra tu vakadonu tale ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga nikua. Iko na vu ni mate, au sa vauci iko, au cavuraki iko laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena mataka ni siga nikua. Sa vakasosomitaki vua na bula vinaka ena mataka ni nikua na Kalou. Turaga, mo ni na vosa vinakataki, mo ni na vakacerecerei duadua ga kina Jisu, na neitou Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vica na, dua tale ga na, vica na text qo, talatala qase, noqu bula vakayalo kei na bula ni vakabauta, sega ni tukuni tiko mai na yacana. Ia kevaka e dua tale ga e vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, e tautauvata tiko na noda, na nomuni gagadre, na kena masulaki na nomuni bula vakayalo, kei na bula ni nomuni vakabauta tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Qaqa ni masu ena cabo yani na Mai TV studio ena mataka vinaka edaidai, na aua ni Miracle Do Happens qo. Iko ciqoma ga na vakabauta na vanua iko dabe tiko mai kina, na wekaqu, ena mataka ni siga vinaka, you receive it with faith. Na neitou vakabauta ni na vakayaco ka na Kalou, with the same level of faith that you have, na Kalou qo ena veivakarautaki kei na nomu bula ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na kena ikarua ga, talatala qase, au nanuma meu sa commit suicide. Baleta ni sa rui dredre sara ga na ka au lako curuma tiko. Sega ni dua na yaca e soli tiko mai, talatala qase. Au vakabauta ni na lewe vica tale beka ga era vakarorogo tiko mai nikua, era na gadreva tale ga me masulaki na dredre vaqo era lako curuma tiko. Sa vanua sa lai tavutu, tao kina. Vakabauta na wekaqu ena mataka ni siga vinaka edaidai, ni na rawa ni o ciqoma ena vakabauta iko dabe kina ena mataka nikua, talatala qase, ena mataka ni siga vinaka. Turaga Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na text sa biu tiko mai na mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, na gagadre tiko me baleta na bula vakayalo, vakatale kina neimami Kalou Turaga na bula ni vakabauta. Sa masulaka na noqu Kalou na bula ya na siga nidai Turaga. De dua sa mai tu beka vakadua, de dua sa mai tavutu tu beka na bula, de dua e so beka na malumalumu neimami Kalou mai yaco e nona bula. Tara nona bula, bula ni toso vata kei kemuni. Sa masu na noqu Kalou, na bukawaqa ni Yalomuni na Yalo Tabu Turaga, me tara tale mada vakadua na bula ya Turaga. Vakaukauwataka Turaga, vakacaudreva na bukawaqa ni toso, na bukawaqa ni masu. Neimami Kalou na mataka vinaka ni siga nidai Turaga, au sa masu na noqu Kalou. Kaciva Turaga na loloma taumada Turaga, sa mai yali me lesu mai na kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga, vinaka vakalevu ni vakalevutaka tale ga na bula ni vakabauta na noqu Kalou ni siga nidai. Vinaka vakalevu na bula ni vakararavi vua na Kalou Turaga, na bula ni nuitaki kemuni Turaga, bula ni raici kemuni vagumatua na neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga, au sa masulaka tale ga vei ira dabe tiko Turaga na ulutaga ni masu ya neimami Kalou ni siga nidai. Turaga, au sereka yani Turaga na kaukauwa ni nomuni Yalo Tabu, na bukawaqa ni Yalomuni Jiova, me tatara yani Turaga vei ira vakarorogo ra sema mai neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nidai au sa masulaka tale ga vei kemuni Turaga na text e biu tiko mai na mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, baleta na bula sa via mai commit-taka na suicide Turaga, sa via mai kauta tani nona bula Turaga na vuku ni dredre e lako curumi. Turaga, au sa masu na noqu Kalou ni siga nidai, na yalo ni tevoro Turaga, na cakacaka ni butobuto, na cakacaka ni meca Turaga. Turaga, na yalo veivakatotogani tiko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa vakarota kina na mataka vinaka ni siga nidai me biuta na bula ya, sereka na bula ya, vagalalataka na bula ya na kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga, vinaka vakalevu Turaga na vakacegu e vakasaqara tiko Turaga, me dabe ina mata ni yalo, lutu ina mata ni yalo neimami Kalou na mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na bula vakacegu Turaga, na yaco nona bula ena siga nidai Turaga. Kemuni na restore-taka Turaga na vakacegu ya ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu sara neimami Kalou na mataka ni siga nidai. Au sa masulaka tale ga na nodra bula, so beka na gone yalewa, so beka na cauravou ra vakarorogo tale mai neimami Kalou. Sa laki tao, sa laki tavutu na bula, au vakavinavinaka na noqu Kalou. Mataka vinaka ni siga nidai Turaga na vakacegu ni Kalou ena siro yani na noqu Kalou na vanua ra vakarorogo mai kina, vanua ra sema mai kina Turaga, me ra kila wale ga Turaga ni Kalou oqo e kauwaitaka tiko na bula na mataka ni siga nidai. Turaga, kaya na mata ni Pita 5:7, ka mo dou biuta vei koya na nomudou lomaocaoca kece ga ni sa dau nanumi kemudou ko koya. Ena mataka vinaka ni siga nidai, vinaka vakalevu sara neimami Kalou na mataka vinaka ni siga nidai. Keimami vakavinavinakataki kemuni, keimami masu ga ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Vica tale na text era tiko qo, talatala qase. Dua na gone ni Idia lailai yabaki 4, e sega ni lako tiko vakavinaka. Au vakabauta se tekivu mai na nona sa qai sucu beka mai, rau sa sucu vata mai qo. Io, gole tiko mai na text qo, kerei tiko mai me masulaki. Dua tale ga e tiko qo, noqu nei e tauvi mate ni suka. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, keitou nanuma vakalevu vei kemuni na nomuni isolisoli e se bera ni lako rawa tiko na mataka nikua. Turaga, keitou vakavinavinaka na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ni ko ni na rawa ni vakaraitaka tale na nomuni kaukauwa ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na gone oqo na Kalou, keitou sa cabora na vanua e tiko kina ena mataka ni siga nidai. Turaga keitou sa masu na Kalou, mo ni tatara mada ki na yagona kei na nona isema ni sui na Kalou na viciko ni yagona ena mataka ni siga nidai. Keitou sa masu na Kalou, ena mataka ni siga nidai, kemuni ga na Kalou ko ni a bulia na gone oqo. Turaga ni bulia vou tale mada ki yagona na Kalou. Ena viciko e vinaka na Kalou e kaukauwa. Turaga Jisu na isema ni sui vinaka na Kalou. Ena mataka ni siga nidai, ni vakatara na Kalou me na tu cake na gone oqo na Kalou. Me na vakaraitaka na Kalou ni sa i kemuni ga na Kalou. Na Kalou dau cakacaka mana, ko ni se bera ni veisau ena mataka ni siga nidai. Turaga keitou sa masu, keitou sa vakarota na lewe na viciko ni yago ni gone lailai oqo na Kalou, na yavana na Kalou, na qurulasawa ni yavana na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, mo tu cake mo lako ena mataka ni siga nidai. Vinaka sara vakalevu na Kalou, ni ko ni na vakayaco ka na Kalou. Vinaka vakalevu ni na tu cake na nomuni isolisoli na Kalou. Me na lako na Kalou, me ra na vakadinadinataka ni ko ni bula tiko ena mataka ni siga nidai. Keitou nanuma tale ga na Kalou na nomuni vada e davo tiko na Kalou ena mataka ni siga nidai, tauvi mate ni suka ena mataka nikua. O, vinaka vakalevu na Kalou na mataka ni siga nidai. Kau mai ki vei kemuni na Kalou, kemuni na nodra vuniwai na veivuniwai ena mataka ni siga nidai. Na Kalou ko ni sa dikeva na ivi kei na uto ni tamata. Ko ni kila na neimami vakatulewa e loma ena mataka ni siga nidai. Sa neitou masu ena mataka nikua, mo ni na sikova tale ga na nomuni vada, na vanua cava ga e tiko kina ena mataka ni siga nikua. Turaga, e sega beka ni maca rawa tiko eso na vanua e mavoa na Kalou. So e lako tu levu tiko beka na suka na loma ni dra. Ia na mataka ni siga nidai, keitou sa masuti kemuni na Kalou, na Kalou ko ni a bulia na yago oqo. Turaga, keitou sa masuta na nomuni veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Keitou sa vauca na mate ni suka ena mataka nikua na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keitou sa vakarusa, vakatawayagataka. Turaga, ena mataka ni siga nidai mo ni na rokovi ga kina na Kalou. Sereki vua na bula vinaka ena mataka nikua, me na vakadinadinataka na nomuni vada ni sa i kemuni ga na Kalou, ka sega tale e dua. Keitou cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Se waraki tiko na qiri lako mai talatala qase, biuta tale na text qo, bula vakaveiwatini, bula ni cakacaka kei na vaqara vale. Dua na ya na kena imatai vei keda na mataka ni siga vinaka nikua. Kena ikarua ga, e dua beka na gone o Aseri, veilewai tiko ena vuku ni kisi ni coqa, ka sa oti qo e lima na yabaki na kena rogoci tiko ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vei keda na text tiko mai na mataka vinaka nikua, ciqoma na vakabauta, na Kalou qo na Kalou dau rogo masu, koya na veisotavi sara na level ni vakabauta iko dabe tiko kina ena mataka ni siga nikua. Rua na text ya talatala qase ena mataka vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka na text Turaga era sa wiliki mai vei keitou na mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, na nodrau bula na veiwatini, rau dabe, rau vakarorogo tiko mai na mataka vinaka ni siga nidai. Rau sa kauta tiko mai na nodrau gagadre na noqu Kalou Turaga, baleta ni rau vakabauta ni o kemuni na Kalou ni na veisotavi vei rau ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, na bula vakaveiwatini au sa masulaka vei kemuni, kei na bula ni nodrau vaqara vale tiko, vaka tale kina na cakacaka. Turaga, na gagadre taucoko oqori sa laveti vei kemuni na mataka vinaka ni siga nidai, na kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa masu na noqu Kalou Turaga mo ni dola mata ni katuba Turaga na nodrau bula ena siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu ni kemuni ni veivakarautaki, kemuni ni veisotavi neimami Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga. Na ka e sega ni rawata na nodrau ilavo, na ka e sega ni yacova rawa Turaga na nodrau ilavo ni veisaumi Turaga, au sa masu na noqu Kalou ni o kemuni Turaga, kaya na nomuni tamata ko Aekai Turaga, 28 Turaga, nomuni siliva, nomuni na koula na siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu sara Tamaqu, kemuni na veivakarautaki na nodrau bula ena mataka ni siga nidai Turaga, me rau na raica, rau na vakadinadinataka na neimami Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai Turaga, ni o kemuni na Kalou ko ni na cakava kina na nodrau bula na mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na bula ni Aseri Turaga, text mai na mataka vinaka ni siga nidai. Sa mai oti qo Turaga e lima na yabaki na kena cici tiko mai na nona kisi Turaga. Se bera ni dua na ka e macala Turaga, baleta na nona veilewai. Au sa masu na noqu Kalou ena kaukauwa ni yacamuni Jisu Turaga, ni kemuni Turaga, o ni na vakatakila na nomuni kaukauwa ena bula oqo ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, kevaka sa vakabalavu mai Turaga na kena rogoci tu mai Turaga, sega ni dua na ka e macala Turaga, na mataka ni siga nidai, tou vakabauta tiko e dua na Kalou, koya, koya Turaga ni lewa, ni veilewa kece ga neimami Kalou na mataka ni siga nidai. O koya Turaga na saumaka na noqu Kalou na mataniyalo Turaga vei ira na rogoca na nona kisi na noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu ni kemuni na cakava na cakacaka mana veivakurabuitaki na mataka ni siga nidai ena kisi ni veilewai oqo Turaga na mataka ni siga nidai, me na lako na nomuni tamata ena vakacegu Turaga, sotavi na nona qaqa ni masu, na nona gagadre na mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, me na katuba tale ga Turaga na vakadinadinataki na nomuni cakacaka mana vua e dua na bula, vua e dua na turaga se dua na matavuvale mataka ni siga nidai, me na vakarokorokotaki na yacamuni Jisu. Oqo saka na neitou masu, masu ena vakavinavinaka na kumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua ga na marama, Unaisi mai Waqadra, Nadi, ena vuku ni vuce tiko na ketequ na yasana imatau ka sa kaukauwa tu ena mataka ni siga vinaka nikua. Taura rawa toka na text ya, dua tale na qiri e gole tiko mai qo, ni sa bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula re. Bula re, bula re na wekaqu, ni sa bula vinaka. Ia, dou bula vinaka mai Suva na italatala. Ni sa bula vinaka. Na qase Laqo, kerekere tiko na dua masulaka mada na duruqu kei na dibiqu imawi. Sa dede toka na kena mavoa. Qai lako toka mai na gauna qo sa vaka e sega ni rawa tiko na toso vinaka. Kerea mo dou veimasulaki. Na wekaqu mai Suva, vinaka vakalevu, dou moce. Vinaka vakalevu. Ciqoma na vakabauta, na isau ni masu na siga vinaka edaidai, talatala qase. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, keitou nanuma vei kemuni na qiri e lako tiko mai oqo na Kalou. Keitou nanuma na nomuni tamata qiri sara tiko mai Vanua Levu ena mataka ni siga edaidai. Turaga, na mosi ni dibi, na mosi ni duru na Kalou, mavoa makawa ena mataka ni siga edaidai. O Turaga, keitou vakavinavinaka ni kau donu mai vei kemuni ena mataka ni siga nikua na Kalou. Turaga, sa balavu sara beka na gauna lako tiko mai kina na mosi na Kalou vua na nomuni tamata ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa dulaka ki vei kemuni na nona bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou sa masu, Turaga, ena mataka ni siga nikua, mo ni na veivagalalataki mada na Kalou mai na mosi, ni veivagalalataki mai na Kalou na mavoa na Kalou. Turaga, me na yaco, me na rawa tale na bula vinaka ena yaca i Jisu ena mataka ni siga edaidai. Keitou sa vakarota na Kalou, Turaga, na lewe, na viciko, na sui, na isema na Kalou, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vakarorogo vinaka sara, na kaukauwa ni yaca i Jisu, na kaukauwa ni yaca ni tucake tale mai na mate. Keitou sa vakarota vei iko na, mo tu vakadonu tale me na yaco na bula ena yago ni nona na tamata na bulibuli ni Kalou oqo. O iko na momosi, o iko na mavoa, au sa vagalalataki iko laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu ni sa sereki vua na bula vinaka. Turaga, me na tukuni yalotaka na nomuni tamata na bula vinaka ko ni sa vakayacora vei koya ena mataka ni siga nidai. Mo ni na vosa vinakataki ga kina na neitou Kalou. Keitou nanuma tale ga na bula ni Unaisi. Davo sara tiko mai Waqadra mai Nadi ena mataka ni siga nidai. Vuce tiko na ketena na Kalou ena mataka ni siga nikua. E sa kaukauwa tu na Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga ena mataka ni siga nidai. Kau donu tale mai vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nidai. Na Kalou ga ko ni a bulia na kete oqo. Turaga ni ko ni na vakavouia tale na Kalou ena mataka ni siga nidai. Me na kila na Kalou na nomuni vada ni ko ni sa bula ka ko ni tiko ena siga nidai. Keitou sa masu na Kalou ena mataka ni siga nidai, na vuce ka tauva tiko na ketena. O iko na vuce, na sala e lako mai kina, e kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa vauci iko, au vagalalataki iko laivi mai na yago oqori. E sega ni dua nomu tikina e tiko na yago oqori. Lako tani mai kina, sega ni dua nomu tikina e tiko kina. Keitou sa vakarota vua na bula vinaka na mataka nikua na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga ni solia vua na bula vinaka. Ni solia vua na vakacegu na mataka ni siga nikua. Me na kila ni ko ni sa bula, ka ko ni cakacaka mana tiko. Mo ni na rokovi ka dokai ga kina Jisu na iVakabula. Emeni. Jisu. Vei keda na vakarorogo tiko mai. Na naba ga ni talevoni eda na qiri tiko mai kina ena Miracle Do Happens na loma ni bai ni 11 na 12, a vo ga vei keda me vica na miniti na siga levu vinaka edaidai. 3317199 ena mataka ni siga. Waraki tiko beka na qiri na yaco tiko mai, talatala qase, dua tale na text qo, Hirdi Ram, from Visama with a kidney problem and with the back and leg pain. Kena matai ya, ka kena karua tiko ga, sega ni lomaqu tiko na kana baleta ni bibi tiko na ketequ, vakavuna tiko na noqu malumalumu. Talatala qase, mataka ni siga vinaka nikua. Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua, keimami sa cabora tale vei kemuni na rua na text, Turaga, sa yaco tiko mai qo neimami Kalou, sa masulaka na mata ni text, na bula ni Hirdi Ram, Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua, e tiko mai Visama, na kelo na noqu Kalou, sa masulaka na nona bula ena siga ni dai, Turaga, na nona kidney na noqu Kalou, na siga ni dai, Turaga, e leqa tiko na neimami Kalou, au sa masu na noqu Kalou, ni kemuni na tatara, kemuni na cakacaka yaco kina neimami Kalou, ena mataka vinaka ni siga ni dai, Turaga, na bukawaqa ni nomuni Yalo Tabu ena lutuka, Turaga, na siga ni dai, Turaga. Tamaqu, na vakavoui ena noqu Kalou, Kalou, ena vakama Turaga na noqu Kalou, na veika kece Turaga e leqa tu kina na noqu Kalou ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka na noqu Kalou na gacagaca taucoko e loma ya na noqu Kalou. Sa masu na noqu Kalou ni kemuni na tatara kina Turaga ni siga nidai. Turaga, na ligamuni dau loloma Turaga, na ligamuni e mana, na ligamuni e kaukauwa Turaga. Kemuni tara na noqu Kalou na kidney ya Turaga. Kemuni na cavuraka laivi Turaga na cakacaka kece ga ni mate na noqu Kalou e vauca tu na kidney ya Turaga. Ena mataka vinaka nidai au sa vakarota na mate ya Turaga me na biubiu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka nidai Turaga, na dakuna tale ga Turaga sa laki mosi tu na noqu Kalou. Au sa masulaka na daku ya vei kemuni ena mataka vinaka nidai. Turaga, ni tatara neimami Kalou ni siga nidai. Ni cakacaka Turaga na daku ya na noqu Kalou na mataka vinaka nidai. Au sa masulaka na noqu Kalou na yavana kei ra Turaga, na qurulasawa Turaga, na temo Turaga, na duru, na dibi na noqu Kalou. Sa masulaka taucoko vei kemuni ena mataka vinaka nidai. Na ua lelevu, na ua lalai Turaga, na viciko, na masela, na nave, na ua lelevu, na ua lalai Turaga. Tamaqu, na kuli ni yago kece ga Turaga, sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka nidai Turaga, ni vakayaco ka kina neimami Kalou. Ena mataka vinaka nidai Turaga, na ikarua ni text tale ga Turaga, e yaco tiko mai na neimami Kalou ni siga nidai. Dua na bula Turaga e sega ni kana vakavinaka Turaga, baleta na bibi ni kete na noqu Kalou, na mate ya na noqu Kalou. Au sa masulaka vei kemuni na mataka vinaka nidai. Turaga, au sa vunauca na bibi ni kete ya Turaga. Au sa vunauca na mate ya Turaga na mataka ni siga nidai. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu Turaga, me vakarusai, cavuraki laivi ena mataka vinaka nidai. Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Na ligamuni sega ni lekaleka, mo ni ia na veivakabulai. Sega ni bibi na daligamuni Turaga, mo ni dredre ni rogoca na masu na mataka ni siga nidai. Turaga, keitou sa ciqoma na bula, keitou sa ciqoma na sereki, keitou sa ciqoma na nomuni cakacaka mana Turaga na mataka ni siga nidai. Me na vakadinadinataki vua na bula oqo Turaga na kaukauwa ni Kalou na mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu sara neimami Kalou, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nidai. Kemuni ni rawata na ka taucoko na mataka ni siga nidai. Turaga, sa ciqomi na bula ena rua na text ya ena mataka ni siga nidai, na kaukauwa ga kei na mana ni yacamuni Jisu. Haleluya. Emeni, emeni. Dua na wekada tiko qo, ni sa bula vinaka. Ia ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Keitou sa rogoci kemuni tiko yani. Masulaki na dakuqu. Ni sa bula saka. Ia ni bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni tiko. Sa bula saka. Ni bula, ni bula vinaka. Au kerea saka me masulaki na veigauna kece saka dou taubale kina. Na veigauna saka dou taubale kina, dou vakalakala liu. Na veigauna saka dou taubale kina. Io, na veigauna saka dou taubale kina, dou vakalakala liu. Sa donu vinaka. Au kerea saka mo lako vakadodonu. Sa donu vinaka. Ni ciqoma na vakabauta, na vanua sara ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, talatala qase. Cabori vei keda na bula ni turaga ya ena mataka ni siga vinaka nikua. Kemuni saka Jiova na neitou Kalou, keitou sa cabora ki vei kemuni na nomuni tamata e qiri tiko mai na mataka ni siga edaidai. Turaga, sa vakaraitaka tiko mai na Kalou na veika e gagadre kina ki vei kemuni. Keitou vakadinadinataka, keitou vakabauta ni ko ni sa rogoca tale ga na Kalou na gagadre na Kalou lako tiko mai vua na nomuni tamata na mataka ni siga nikua. O Turaga, keitou sa cabora ki vei kemuni na nona bula, na vanua cava ga e qiri tiko mai kina, na vanua cava ga e tiko kina na Kalou. Ena gauna sara ga oqo na Kalou keitou sa masu me na vakila na nomuni tamata na nomuni kaukauwa ena ni na tarai koya ena mataka ni siga edaidai. Sa neitou masu na Kalou ena mataka nikua, na mosi ni daku e tauvi koya tiko na Kalou. Na vanua e mavoa beka se na vanua e tu vakicala, ena kaukauwa ni yaca i Jisu keitou sa vakarota na Kalou na viciko, na isema ni sui, na dakuna na Kalou, na lewe, na sala ni dra, ena yaca i Jisu me mo ni tu vakadonu tale. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga edaidai. O na Kalou, keitou sa masuti lomalagi ni tatara mada ki na loma ni yago oqo na Kalou, ki na loma ni daku oqo na Kalou. Na ka sara ga e vakatusa tiko na Kalou na nomuni tamata, ni via lako vakadodonu na Kalou me na yaco vei koya ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na bula vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na bula e sereki ena mataka ni siga edaidai. O mo ni na rokovi ka dokai ga kina, Jisu na neitou Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, e vica na text oqo. O Vara e laurai tiko vua na mate ni suka, kei na kena ikarua ga o Sevanaia, ena veilewai tiko ena macawa mai qo. Rua na text ya, talatala qase, ena mataka ni siga vinaka nikua. Turaga Jiova na neimami Kalou, na mataka vinaka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na text sa wiliki tiko qo vei keitou neimami Kalou na mataka ni siga nidai. Na bula ni Vara na mataka vinaka ni siga nidai. E laurai tiko vei koya Turaga na mate ni suka na neimami Kalou na mataka ni siga nidai. Turaga, au sa masu na noqu Kalou na mataka ni siga nidai. Na mate ya Turaga na mate ni suka. Au sa cudruva Turaga na kaukauwa ni yacamuni na mataka ni siga nidai. O iko na mate ni suka, vakarorogo tiko mai, o vesuka tiko na bula ni Vara na mataka vinaka ni siga nidai, o vakatotogana tiko na bula. Au sa vosa vei iko na kaukauwa ni yaca i Jisu mo biuta na bula. Turaga, mo sereka na bula oqori ena mataka vinaka ni siga edai ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa masu na sala taucoko ni dra, au sa masu na lewe taucoko, au sa masulaka na sui, au sa masulaka vei kemuni na nave taucoko ni yago, na viciko na noqu Kalou. Turaga, na kuli ni yago, Turaga, Tamaqu, me buradela na cava na qeteqete ni yavana. Au sa masu me lutu na bukawaqa ni Yalomuni Jiova, tara na bula ni vara ena mataka ni siga edai, me lako na vakacegu, lako na galala, Turaga, me sereki ena mataka vinaka ni siga edai. Turaga, au sa masulaka tale ga ena mataka vinaka ni siga edai, Turaga, na karua ni text sa wiliki tiko mai. Bula ni Sevanaia, Turaga, me na veilewai tiko na neimami Kalou. Turaga, au sa masulaka na nona bula ia vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edai. Turaga, na vakanananu, na veiciciyaki ni vakasama, na lomaleqa na noqu Kalou, tara tu na nona bula. Turaga, vinaka vakalevu ni kemuni na cakacaka yaco, Turaga, ena nona veilewai, Turaga, na mataka vinaka ni siga edai. Turaga, au sa masulaka, Turaga, vei iratou na rogoca na nona kisi, Turaga, na turaga ni lewa. Vinaka vakalevu, Turaga, au sa masulaka vei kemuni ena siga nidai. Turaga, na favour ga ni Kalou, Turaga, me na qai laurai ena kisi oqo na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu sara neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Sa ciqoma, Turaga, na galala, Turaga, vua na cauravou oqo, me na dau vakadinadinataka o koya na kaukauwa ni Kalou ni se bera vakadua ni veisau ena mataka vinaka ni siga nidai. Vakarokorokotaki na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Vica tale na text oqo, Sevanaia ena, o Timoci mai Levuka, tauvi katakata tiko, vaqara cakacaka vei Laisa, Poli kei Emosi. Tou cuva sobu mai na noda masu, na mataka ni siga vinaka edaidai, Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou sa cabora na bula nei Timoci mai Levuka sara na Kalou. E tauvi koya tiko na katakata ena gauna sara ga oqo. Tamaqu, au sa vakatusa na bula ena siga vinaka edaidai. Nomuni vosa e tukuna na mawe ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu kemuni na dauniveisereki, na vuniwai ni veivuniwai, na vanua sa yaco kina na kila vakatamata, na vanua sa yaco kina na kila vakavuniwai. O ni qai dau tekivu kina na Kalou. E tukuna na Maciu 19:26, na veika sa dredre vei ira na tamata, sa rawarawa taudua vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula tale ga ni vaqara cakacaka, na bula nei Laisa, o Poli kei Emosi. Eratou na mataveitacini beka se mataveitamani se veitinani ena mataka ni siga vinaka nikua, mataveiwekani, eratou vaqara cakacaka tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Kemuni na katuba ni veikatuba Tamaqu. Nomuni vosa e tukuna ena vosa ni Vakatakila 3:20. Raica au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Ke dua e rogoca na domoqu, e rogoca na domoqu, dolava na katuba, au na curu yani, au na vakayakavi vata kei koya. Ena vakayakavi vata tale ga kei au ko koya. Turaga, ena mataka ni siga vinaka edaidai, ke ratou vakarorogo tiko mai na Kalou, me ratou kila ni nodratou vinaka e tiko vei kemuni. Me ratou kila na Kalou na mata ni katuba e tadola, ni ko ni sa dolava na Kalou ena sega tale ni rawa ni dua ena sogota ena mataka ni siga vinaka. Me ratou na vakadinadinataka na nomuni kaukauwa kei na nomuni cakacaka mana ena mataka ni siga vinaka edaidai, me ratou na qai dau tukuni yalotaka na veika lelevu, ni na Kalou sega ni dau lekaleka me dau dodo na ligamuni me ia na veivakabulai. Sega ni dau didivara na daligamuni me dau rogoca na neimami masu. Ia na neimami ivalavala ca ga sa dau tawasei keimami mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, ke tu na veika e sega ni vaka na lomamuni, kabita tu na nodratou bula. Turaga, ena mataka ni siga vinaka edaidai, na imatai ni Joni 1:9, ko sa vakatusa na nona ivalavala ca, o ni sa yalodina na yalododonu mo ni bokoca na nodra ivalavala ca, vakasavasavataki keimami mai na veika kece ga e sega ni vinaka. Vinaka vakalevu na Kalou na veiqaqani masu kece sara sa masulaki rawa ena siga vinaka kei na veigagadre kece sara era yaco mai na mataka ni siga vinaka edaidai. Na veigagadre cava ga na Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, me ra ciqoma ena vakabauta. Baleta ni sa dredre sara ke keimami vinakati ke sega na vakabauta. O koya e torovi kemuni me vakabauta ni o ni sa bula na Kalou, ni sa dau saumi ira era sa dau vakasaqarai kemuni vagumatua na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa ciqomi na isau ni masu kece sara ena vakavinavinaka, ena vakabauta ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecavi me na lesu vei kemuni na lagilagi, na cecere, dokai, na rokovi me nomuni tiko ga. Ena yacamuni Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina e dua bau ga. Vakavinavinakataka vakalevu na Turaga, dina sa mai toboki keda koso na gauna ena aua ni masu na 11 ena 12 ena mataka ni siga vinaka nikua. Nanuma tiko ga ena aua ni masu na kena veiqaravi tiko tale e dua na rumu, rumu ni veiqaravi vou, na throne room, e vakatokai tiko mai na Moniti kei na Vakaraubuka. Ena siga Vakarauwai, ena vei Miracles Do Happen, 11 ena 12, na throne room e dola tiko mai na loma ni 7 ki na 5 ena yakavi. Sa tiko ira na talatala qase era na veiqaravi tiko mai. Kemuni na veiwekani ni gadreva beka mo ni qiri mai, sega ni curu rawa mai. Na oti qo e sa na tadola tiko na laini ni wa ni vosavosa ni veiqaravi ena vuku ni masu. Gadrevi tiko me na veigagadre tiko qori me na masulaki na landline na 3317 198. Kena ikarua na 3317199. Ke o ni via text mai ena 9274877 kei na 7243909 ena yakavi ni siga edaidai. Mai na studio, mai na Mai TV, na aua ni Miracle Do Happens. Keimami sa vakanuinui vinaka tiko ga yani na vo ni veiqaravi, na vo ni veimama ni siga ni siga nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Blessed day to you all in Jesus' name. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.